Arom lanya phaijak borok kebungma arom. Serai rok arom ba na hadi. Seng kene ya sajak mo kaisa. Gite ko mo kaisa. Hello guys, norok jotun na haina hailam sogo tabo hongke seng bo jaga phaikya. Norok chini background nugui saimane thangkana. Hingge chini Pokhri bai mani hingge tabo hongke seng arom lanya phaijak borok kebungma arom hingke ba miya bo borok kebungma arom ko. Hingke seng botini rom na hani phailai jak. Kobo hingke ja jalia sakai de jak. Ko yang mo borok tongo. Ha? Bujia. O jagani mai rok bai bang thang paikha he kon logi mangkhana ayang ni tei kobongma phaiye ayang ni tei kobongma phaiye mane ayang sakani te bu Pokhri baijak ke o kotoma bu bai khai ko pura moron chimi kolongma kom te baijak ke pura mai rok nostong paikhata gi ko borok rok kobongma aromo mi ate bu bang a kone jal bui tong ha sini jala busuk aka kha nai gena norok busin loke loke nai tong di khangrai sikai ro khangrai ko nai de abla ama sa khazai akuri kha tam yogi de thang ke palada ko sako khangrai ka jai ko tam jabara mang ther ba khan ro tabok koita baji tong tabok 10ta 34 baji tong 10:34 ta hangke जों koita ro thane chaimia pura norok busin video skip ta khaji ang mia video khanya ni tong mani phone rok to baja gya mia mar khene watai phai hangke ba abri bagai mia ke video khai mani mia pura amo toy tot paijak ta kone jalo bui tong yang ke 사가 창가 eko botabo kone jal bona phokaka bugari busungman nai na busi sini jal saka phai je ya saka phai si kone jal bui tong phekya butak tila pasinai saka kai changa bule sini oro kamani iko mas man ke man khate afnu gadi yang afnu gadi salo back to the bagai guys borok arom na bagai sati kotoma tei phemani nai gadi ko sati se tor mani simphal ni sati hai naila arom na bagai bahai ke phailai ada mak apa nang mobile gas khali ya tang jade abu sini a kisa phunuk la busung man khasang bega da sang a gura mang se a kotor masa mate kisi gsa kisa semandra seng kene ya sajak mo kaisa gite ko mo kaisa mar toto kere iko sequence se wate sek video khai tong a jaga se phone dai ma to na phone da jang kiri borok ke bang arom lai tola borok tong koro sakate borok tong borok se aya sakte na phone ai ge de ani ro aka phai kya guys nge tabo ko jaga ta ok sung aya sa jong layo no nui makhna belai ke ti ro kotor nge no ngu makhna yang kone jalo choli jong kate aro ruma jak pura porok kebuma choli jong jak tabo ko jaga wo kone jalo serong dol sai ngo nui makhna inke norok tini blog so eti khalna joni sumba ka aya sa jong jung du che sa o or kaisa ti kor kaisa or ke bota we so ko guys si ko nui makhna ama samang koro iko tolong siti seri ongkori chaka to masa kita wati jora ma kena arom na rok rosa jaga norok bude rosa jaki sa kam ki samaji nadi ko Pokhri bai mani
벌써 뭐라 아롬라이 이거 뭐 자가데 캐 반바이 너는 푸능나 조앙 뭐 자가데 캐 부크리 콜롬 하 바이 탕가 라마롱 나이디 앙 부티키 시미통 borok bang mani miate borok bang iku bahaki bajak sago ya rong nare funuk dita hakiro am te kena bai thango wache ase koloma ase pura koloma naide am te ke bai thakata borok as hole mani borok bang maniซึ่งต้องทางชินายเด้อเกตาบ่ซึ่งนอกก็ทางละชินายซึ่งคิเตรอมลียะเลตาปะตังสุกะฮีโรฮันเจว่าติบุพาจงฮันเช็คตาบ่ของกิซึ่งนอกก็ทางละชินายบลยังมาพอดีตาบ่ของกิซึ่งนอกก็ทางละชินายบ่รอกคือบังว่าอารมณ์นุบิมาคณะซึ่งคิเตรอมลียะnugdak kisha iko sini iko kama mungkin amani kakemu sindai rok telai jamasa ye tabok seng nok thangla sina he deba ko ama hanke sini khetoni zabra khibi to pokhri bai mani zabra ka bama hajak ple apni base pokhri zabra khibi to mau bosi da tei lo mo shi ko bu phang rok pai pai jak bai te mau bo o jaga ni tei pura la mo ka jak asu pura onor no phunuk na ang tei barai nai tong gi guys o jaga pura tei lo moi thang pura chaung busthuk haidi ta bo ngi seng tei balai na pura la mo ka jak swimming pool này chỉ có là phải thọc à mua cực à sẽ rất thô hay cái rau sâm lai không ta bo cái sừng nó có thằng lại tông cái nó rồi direct nó có xoay bay à coi Malaysia này hay đấy ba cái này trong đi Finally tabong kisang nogo sabay kya ge kwani mo kantam dana ware doka kisa ko tongka ge tabong tiruk tu bai aku ni ron Malaysia tabong ge sati balai bai jana bagai ana ready khajak sapul dei sapul nai tabok ke ang arok mix khaimani pore ke tabok ke ana ang steply roi re khandrong nubi makhana ke tabok ke mona ang steply dollar nai dollar mone pore ke tabok ke mona ang live live bai khawi nai alai ni budu bai khanai ja live khangni live roi thang ko keraka kade tabok hengke ang apenge kabajak stabilizer hengke ang hengke serasa rasuk phaikya apenge kabai hengke tabok koi tabak tong sare duita bara baji kha hengke ang tinta rok bajine maicana ni hengke rok bang loga nai tongdi ang ba sising bidu khane ni kisa problem no amon rok sai mena hedba joto bo sising bidu khake sising songnani amo charna kona kisa problem no hengke nai tongdi Seti belayo apenge rezak tabok kan se amunya ko hangge mai basana mujuk soka seke tabok tinta bajina nai tongkha te 10 minute 2:50 baje gi tong hangge mai bo marke nokri soka ge tapon se muya ko ani ge nrok bai direct amoni mai chapro malai sinai ge nrok ba loge nai tong tabok ge ani aro bo mon pa kya ke tapon mai chana ge nrok no ba ani aro khum nai tong Iko ani anai de besu se task ke mon kha kasa koi tong kha wate sek sete playo apeng chana hangge marken thok jawang narok pure thok kisa comment ke sabai je ang hangge to marken thok jaw tabo hangge ang narok chai try khai punung nai iko step playo apeng jang ke marken thok jawang narok pure thok kisa comment ke sabai je
hingke to marken thokjago hingke to bang mai janai tabok mai khurito phejang hingke mo hingke to khangrai bai hingke te a hingke te muya berambuti khaimani ko khangrai a singrok hingke te la ta khidorok nui mangkhana ya tabo ang mai janai hingke rok bati bisi kok sia kari jarek mai jabai akoi malai sinai tabo hingke mai jabai akoi mani rok bo hupai nog rok bo sap khaipe hingke tabo hingke lamu kisa beranya hani tongo sini yang wate asake phaimani lama rok bo teilom paijak apni bagai lama rok teilom paiman hingke to sare kha tabo hingke to sare jak apni bagai kisa naina hi tongo hingke nogo bo saijing tongthogi hingke ba kare nogo kiri hingke ba mobile bo sa kisa sa tongo 30% tongo amo bo wasa karen tongphosa sunyarang mani ang 2 din ongkha 2 din ni age sa sunyarang mani amo ba si bidu khai tong kosto khai hingke bulo hingke nogo tongo hingke tau ki thei busawa hingke kisa berai kena hingke rokpan logo logo nai tongdi harok kepek se kalai nai si tabo hingke lama phai sopai jak ang saisung hingke dokana ba thangnai tangi malaya karang rok bakere hingke ba horni bagai te tamo jaso bakere mobile rok bo tos mojai tongna bana amni bagai tapu dokana thangaise mon bati kotor jar mana nai karen rok bofro phaya saimia apni bagai mon bati kotor jar mana sina hingke rok ba logo logo nai tongdi tabo hingke ang dokana thangai tong tabo hingke pura lama buso ko phaija kakai bai kakani busa jala bai eko khetorok lompai mani tabo hingke tuirok sare khata tamo te kuplong boro senapati tam khaibaro abo TV naigena phunuk dibi nini ana kisa phunuk gadi boro phunuk gade nang boro manba Yorsi oro mano salak sawo busi o tuiro ko mate ho nang saing tam khaibaro boro ndi thanani sengbo ndi thanani phungo kubang ma arom kha hingke miya rom kha hingke tini hingke sare gengke te romliya ato no ku kubang ma tongo karen rok bakere fresh rok bo dai tong ni abani bagai bazo se khaima tonchiyo mona nai kha konai de ojapo kubang ma kaki song arong moi aman kha jalia sakai rokke kubang ma akasawta lik baijak hingke ba soino naile sita marke na na asugoi nai tong khanrong nugoi makhana sinta oro mang se haina asugoi nai tong kha bo thas thanglia naigede haina thas kese asugoi tong sio naigede tabo hingke nogo thanglai sinai salro ko thangka hingke babni bagai mun bate rogo paitlang gongai tong ang to kareno bukedi andra kundra hingke tabo nogo thangnai nai tong di tabo hingke kakane dogana eka munbati paina baja Mombati pai bata munisla itu basarita kamke. Nang si nai tong ki sa moni khata yang pujati moni tong ke ba. Eko munbati hingke ko tam jane 30 taka fo site. Sari kiri sari. Karen do bukering ke basin parawa apni bagai munbati ma paita. Mau be aja mau aja kamu. Ainya nanya. Panjala tabong yang nogo pai sobai jak. Oke, naruna kai samane pnuana. Motam bathai sabai gadi goyang bathai pura keceng moi dongkha eko Jita waro. Sanya ji. Ma. Nang sujak de ba nang sanya mera sukang trakhe phulung ditana. Suza gidi ba. Kama suza. Chau ne gina. Kosak dat.